Nomor urut 11, Seni Pukul Seliwa Betawi, Kampung Duri, dengan waktu penampilan 4 menit 58 detik.